Amo hingke bolongko mukhung naini hingthangmani nadi oro mukhung malai phaika asuk bisi pedia tini hingke jotono sarigam hingke tini hingke nogo tongthoya hinai kesa beremani lambatok hingke bolok bo khaija dukha hingke abono sapor khaitongni balni paithakjara taibo nong bai gam gam tobono jaitongnai tabok hingke kesa lambatok bere jalaimani berete salthang kata bokai mandi bathai o mandi bathai no guruk chanai hinai tabok mandi bathai khapai mani khichu ngo jathai bolo hai nong hobo nogo bai sabung chajaya hingke pengui chaini dio mandi bathai no finally tabok hingke mandi bathai khagai baikha guruk chana bagai nogo bai sabung peng chajaya hingke guri chaini di nadi oro a basa guri roi guruk khai chanai ba thoko mandi bathai guruk chahangkai boro ano ri subdi ni rokai jagri ni pasta ang tawa bosna naitongo hingkai naitongdi tini ang dinai sumarok miyago rokoi mani hingke ang khurung kore subjiya onek tongkha hingke tini subjinai